bakunzi ba Kanani TV, bakunzi b'ijambo ry'Imana, nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Ubu ni wa mwanya mwiza uko twongera gusangira amajambo y'Imana. Reka dushime Imana data mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye kuko uri Imana yo gushimwa. Uri Imana uvyaga hejuru y'amajuru, uri umunyabushobozi, umunyembaraga, uri Imana y'urukundo. Urwo rukundo wararutwerekeye muri Kristo Yesu, aho wamutanga agapfa ku bwacu kugira ngo turonke ubugingo. Turagushimiye rero kano akanya keza uduhaye kugira ngo dusangire na bene data ijambo ryawe mu izina rya Yesu Kristo. Ko waravuze ngo utarya umubiri wanje ntanwe n'amaraso yanje uwo ntabwo Imana azobona. Rero ijambo ryawe ni wowe uri jambo, ni wowe tugomba gufungura ko, ni wowe tugomba kurya ko muri kano kanya. Reka rero Mwami Yesu Kristo uhaze imitima yacu, utugaburire uko bikwiriye. Mwami Yesu Kristo urabona ibikwiye imitima yacu, kandi ijambo ryawe riherekezwe n'imbaraga n'ubushobozi bwawe muyera kugira ngo rikimaze mu mitima yacu. Urakoze Kristo ko mwese gusenga kwacu ni mu izina ryawe Yesu tubisenze, amen. Reka dusangire amajambo y'Imana ari mu gitabo ca Matayo, ubutumwa bwiza bwa Matayo igice ca 17. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Ugukayangana kwa Yesu. Imisi 6 ishize Yesu ajana Petero na Yakobo na mwene nyina Yohana abadugana igisozi kirekire ari bonyene. Ahinduka ukundi imbere yabo, mu maso hiwe haka nk'izuba, impuzu ziwe zera nk'umuco. Maze Mose na Eliya barabonekera baravugana nawe. Petero abwira Yesu ati, mugenzi bitwere vyiza ko turi hano. Niwabigomba ndaca insago 3 hano, rumwe rwawe, urundi rwa Mose, urundi rwa Eliya. Akivuga haza igicu gikayangana kibatera igitutu, kandi ijwi riva mu rinyagicu riti, nguyu mwana wanje nkunda akampimbara, ni mumwumve. Yesu nashimwe. Kicari gihe Yesu yari hano mu isi agendana n'abigishwa biwe, agenda bigisha, agenda bihishurira. Yesu nashimwe, agenda akora ibitangaza bibona, agenda babwira amajambo akomeye. Rero iki gihe adugana n'abigishwa 3. Ijambo ry'Imana tubwiye ko yaduze igisozi kirekire, maze agezeyo bari kumwe n'abigishwa 3, Yakobo na Yohana na Petero. Yesu amubona bahindukanye ukundi, uko batari bamwiteze, uko batari bamuzi, kuko bari bagendanye igihe, ariko babona arakayanganye gose. Abona impuzu ziwe zirakayanganye, zizanze nderi yambaye. Yesu nashimwe, bwa bwiza yahoranye mu ijuru, bwa bwiza yahoranye ataraza muri no singo yambaro no mubiri, bwa bwiza buramutwikira. Yesu nashimwe, ariyereka abigishwa 3, baramubona uko batari bamuzi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kandi ngo ico gihe ngo na Mose na Eliya barababonekera. Haleluya. Yesu nashimwe, barababona, barababonesha amaso yabo, ndetse no kubamenya barabamenya. Ababigishwa rero bagira umunezero udasanzwe, bumva aho hantu batohava, bumva aho hantu batohakura karenge. Bashobabwira Yesu ati, turakwinginze duce insago 3, rumwe rubugu wawe, urundi rwa Mose, urundi rwa Eliya. Bobo ntibaniyibuka, ntibavuga ngo duce 6 kuko nabo bari ngaho, ariko baravuga ati kugira ngo kuko ubwiza tubonye. Haleluya. Kristo Yesu yarabihishuriye mu bwiza udasanzwe. Ngomba ndakubwire mwene data, uko uzogendana na Kristo hari ukuntu azokwihishurira hamwe utumva atakindi kintu wumva umurutisha. Ntibasuye kwiyumvira ngo bimvire ngo imiryango yabo, ntibasuye kwiyumvira ngo bimvire abana babo canke abagore babo, ntibasuye kwiyumvira abavyeyi babo, ntibasuye kwiyumvira ikintu na kimwe co mwisi. Ntibiyumvira ati mbega none niyo twahaba hano kuri uno musozi, kuri uno rusozi tuzohaga iki? Kwari urusozi ata muntu ariko, kwari urusozi ruri kwibibuye, bizogenda ngo iki? Ariko bwa bwiza babonanye Kristo, barumva atakindi kintu coza kibakura muri ubwo bwiza, barumva bohibera. Haleluya. Yesu nashimwe. Hari ivyiza vyo kuba muri Kristo. Iyo Kristo Yesu amaze kukwihishurira, iyo Kristo Yesu amaze kukwereka ubwiza bwiwe, ngomba ndakubwire hari banga
kugendana na Kristo hari banga mu gusenga, hari banga mu gusoma ijambo ry'Imana, hari banga mu kugendana nawe. Umunsi umwe araza akakwihishurira akakwereka ubwiza bwiwe. Iyo amaze kukwereka ubwiza bwiwe urumva utokongera kuhava, urumva utokongera kumuva iruhande. Yesu nashimwe cyane. Abigishwa baravuga bati nukuri biramaze, nta kindi kintu twumva tworenza ko, nta handi hantu twumva twoja, turumva hano hantu twohibera. Mudukundire Yesu, dukundire mwebwe basi ntimuze mwicwe n'izuba, mwebwe basi imvura muronkaho muba, duce isago tuhubake amazu. Yesu nashimwe. Mwebwe muhawe mwe na Mose na Eliya, haleluya, kuko bobo bumva ubwiza bwa Yesu bubahagije, bumva ubwiza bwa Yesu babereye igitutu, bumva ubwiza bwa Yesu babereye ubwugamo, haleluya. Yesu nashimwe. Nta kindi basuye kwiyumvira, baravuga bati ahantu tuhibere. Ujya kumenya Kristo, kuba muri Kristo nta kintu umva cyo hagukura. Yesu nashimwe cyane. Kuba muri Kristo ikibazo ntikiza ngo wumve wonyiganyiga. Ubwiza bwa Kristo buraza bugatwikira ibindi byose, buraza bukaruta bya bibi wari kuracamwo, buraza bukaruta za ngorane wari kuracamwo. Yesu nashimwe cyane. Uragomba kubaho mu mahoro, uragomba kubaho mu kanyamuneza. Yesu nashimwe cyane. Erega Yesu abwira abigishwa biwe, yarabwiye ngo henda basize ngo nabahaye amahoro, si nkuko ab'isi bayatanga. Iyo uri mu bwiza bwa Kristo, haleluya, iyo Yesu yakwihishuriye, kuko kugenda ugendana nawe niko ugenda akwihishurira. Utangura mugendana ukamengo ni bisanzwe, utangura umukurikira ukamengo ni umuntu asanzwe, kuko bamubona barabona ko ari umugabo nk'abandi akibahamagara. Baravuga ati ingo nimunkurikire nzobagira abarovyi b'abantu, nimuve muri uvyo murimwo. Toza akora akababwira ati nkurikira, mva muri ivyo urimo, ingo hari ico nzoguha. Yesu nashimwe. N'abanyisirayeli bari barababaye, bari bakolonijwe n'abaroma, bumva ari umuntu aje, Yesu nashimwe, aje kubabera umurideri, aje kubabera umutware, aje kuzobakura kwabo baroma. Barahaguruka baramukurikira, avuga ati kumbe twova muri buno buja turimo. Yesu nashimwe. Ariko Kristo agenda bihishurira, agenda babwira uwo ari we, agenda babwira ivyamuzanye, agenda babwira ko ubwami bwe atari ubwino mu isi, haleluya, kuko bari bazi ati turaronse umuntu aje kudukura kuri ino ngoma y'abaroma. Ariko Kristo agenda bihishurira kugera igihe bamenye uwo ari we. Abagabo batatu rero, izi ntumwa zitatu arazihishurira cyane. Yambara bwa bwiza yahoranye mu ijuru, ngo babona arakayanganye, babona arahindutse, bamubona ukundi, buzura umunezero. Umva nakubwira ubwiza bwa Kristo, iyo bugukayanganiye ko wuzura umunezero, wibagira vya bibazo uri kuracamwo, wibagira kugwaye, wibagira kugwaje, wibagira kushonje, wibagira ko udafise ivyo ufungura, wibagira ko udafise ahuba, wibagira ko bariko bagusohora mu nzu, wibagira ya mibabaro yose muri ino si. Yesu nashimwe, haleluya. Nariko ndakubwira ngo wumve ubuhinga bwo kuba muri ino si, nukwegera Kristo, nukubana nawe. Yesu nashimwe cyane. Urahepfa ukarengera vya bibazo. Ubwiza bwa Kristo bwonyene buragira iki? Burahaza umuntu, haleluya. Ndibuka Paulo niwe Kristo yamubwiye ati ubuntu bwanje buraguhagije. Paulo atewe Paulo ubuntu bwanje buraguhagije, kuko Paulo ijambo nyine atubwira ko hari ijisho yaragwaye, ariko iryo jisho yarifuza ko rikira, ariko Imana iramubwira ngo ubuntu bwanje buraguhagije. Nubwo hari imisongo uri kurumva, ubuntu bwanje, kubwo kuba mu buntu bwanje hari ubundi bwiza ubona, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Turagomba natwe kugendana na Kristo, haleluya. Kandi ngo baduganye umusozi udasanzwe, wumve ngo ntiyabiyeretse nkuko yahora biyerekera ku kiyaga, kuko ijambo nyuma yatubwiye ingene Yesu yahora yaduga umusozi akabigisha, bakagenda ahantu akabigisha, bakagenda ibisagara n'ibindi, bakagenda bakajabuka, bakaja mu bwato bakagenda, ariko ngo badugane igisozi kirekire, haleluya. Ubwiza bwa Kristo sugupfa kububona, ntapfa kukwiyereka. Oyaye, haleluya. Hari uwundi mugabo wo muri Bibiliya ni Mose, yabwiye Imana ati Imana waranyibwiye mu mazina, urambwira ko uruhoraho, urambwira ko uri ndiho, urambwira ko uruburiwe, ariko ndagomba kubona ubwiza bwawe, haleluya. Ahambwira ati ewe Mose, kugira ubona ubwiza bwanjye sugupfa kububona, hari ahantu utegerezwa kuja, haleluya. Utegerezwa kuva aho uri uja ahandi. Yesu nashimwe. Aramurangira haja. Ico
ico gihe ngo Imana iramwereka ubwiza bwayo, iracisha ubwiza bwiwe imbere yiwe. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Rero umva aba nabo hari urugendo bagendanye na Kristo kugira ngo Kristo uzobone ubwiza bwiwe. Si ukuvuga ko mugendanye uno munsi ngo uciye ububona, si ukuvuga ko mugendanye ejo ngo uciye ububona. Hari urugendo rurerure, hari ico bigusaba, hari ingufu bigusaba. Abagabo bari baduze runo rusozi, abagabo bari bashonje, bari banyotewe, izuba ryari ryabakubise. Yesu nashimwe, haleluya. Ariko bahageze wa muruho ntibasubiye kuwibuka, haleluya. Iyo ugeze muri Kristo Yesu neza neza, iyo ubwiza bwiwe umaze kububona, hari umuruho utongera kwibuka, hari imibabaro urengera, haleluya. Hari igihe abantu bakubona bakabona utwenga, bakibaza tujya mbega twenga kubera iki? Kuko abantu batabona impamvu twenga. Ariko hari ubundi bwiza uburimo, hari Kristo aba yakwihishuriye, hari ikintu kiba kikuryoheye, hari kiba kikunezereye, kiraza kikaruta iminezero yo muri ino si, kiraza kikaruta ibihimbaro by'ino si, ukumva wo kwibera muri Kristo gusa. Yesu nashimwe cyane. Zino ntumwa rero nazo zitatu zirumva datahandi zosubira kuba, ziringinga Yesu, tewe Yesu dutabare, twemerere aha hantu tuhabe. Yesu nashimwe, reka tububakire basi, kubera buno bwiza twumva tutobuvamo, kubera hano hantu dushitse ni heza. Yesu nashimwe cyane, kuko harakayangana, hasa neza, bumva bararyohewe, bumva bahindutse muri bo, ibabaye abandi bantu bashasha, bumva akanyamuneza kadasanzwe, bumva wa muruhura heze. Ngomba ndakubwire nta handi hari uburuhura atari muri Kristo Yesu. Amafaranga nta munezero yo guha, amafaranga nta munezero atanga, ubutunzi nta munezero butanga, haleluya. Ariko ubutunzi burimo Kristo buratanga umunezero. Itunga ririmo Kristo riratanga umunezero, n'amarushwa uri muri Kristo Yesu urayarengera ukumva umunezero, haleluya. Nta handi hari umunezero atari muri Kristo Yesu. Bano bagabo baratangara, bano bagabo bararyoherwa. Nawe ngomba ndakubwire winjire muri Kristo Yesu, mufatane urugendo. Yesu nashimwe, oya mufatane urugendo. Mu bigoye wemere, kuko bari baduganye umusozi, haleluya. Mu bikomeye wemere, mudugane umusozi na Kristo. Erega Kristo ntiyabwiye ngo nimugende je ndasigaye, oya ntiyabwiye ngo ndasigaye mukiya, ahubwo yavuze ati ngo tuduge, haleluya. Kumbe nubwo ijambo ry'Imana ntiryatubwiye, kumbe abandi barabonye urwo rusozi batoruduga, bisigarira mu kiyaya, ntibakurikira Yesu. Kumbe baravuga ati ruriya rusozi rwose niko twirirwa turaduga. Oya reka twigumire ngaha. Uko niko abantu bahomba ubwiza n'amahoro buri muri Kristo Yesu. Hari igihe umuntu abona ati nukuri iki kigerageza birarenze, reka umuntu ugasanga aradeviye, umuntu ugasanga yakase, umuntu ugasanga yasubiye inyuma. Ariko hari ikindi kintu yagomba kubona. Aba bagabo batatu babona ibindi bintu atabandi babibonye, babona ubwiza atawundi muntu yabubonye, haleluya. Yesu arabihishurira, arabiyereka uwo ari we, atari uwo yaje yambaye umubiri, ahubwo yambara bwa bwiza yari afise ari mu ijuru, kuko mu ijuru ryarugurutse. Yesu nashimwe cyane. Na Mose arabiyereka, na Eliya arabiyereka, barababona. Kristo Yesu nawe babona yabaye undi muntu. Ndagomba udugane nawe mwo muduga uri kuraduga, ndagomba ujane nawe muri urwo rugendo uri kuragenda, nubwo ruruhije, nubwo rugoye, nubwo ni haleluya. Wehe nimba uri mu ngwara, nimba uri mu bitaro, nimba uryamye kuri ico gitanda, nimba hari ibikugoye hirya no hino, urwo rugendo rugendane na Kristo. Azokwereka ubwiza bwiwe, haleluya. Amahoro yiwe azogusanga mu mutima wawe, uzokumva akanyamuneza, uzokumva uryohewe, uzokumva amahoro, uzokumva wohimbaza Imana. Yesu nashimwe cyane, haleluya. Hari umuntu ashaka kuvuga Imana yaraye ubusa, yaraye atariye, akavuga ineza y'Imana kuko ubwiza bwa Kristo, akavugira neza kwiwe, akamenya ngo nubwo jewe atampaye ni Imana iratanga. Hari abo yahaye ivyo akumva biramure
bimurengeye akumva yoyishima kubw'abandi ariko watamashimwe afise. Yesu nashimwe cyane. Hamwe yavuze ngo hari gihe ngo navumba amashimwe y'abandi, akavuga ivy'amashimwe y'abandi ariko we watayafise. Ariko bwa bwiza bw'Imana bwa rugendo ariko agendana na Kristo, haleluya, ntibimutuma yohora, ntibimutuma tovuga, ntibimutuma tomuvuga, ntibimutuma tomwamamaza, kuko avuga ati ubu bwiza bwiwe buvuye kuri urya burakumurikiye. Iyo ugendanye na Kristo, haleluya, ntaco wiganyira, urenga ivy'inosi, urenga ibikugerageza, urenga ibikugoye, ariko haleluya ukuzura amahoro n'umunezero. Yesu nashimwe cyane. Uragomba kuba mu mahoro muri inosi y'amarira, uragomba kuba mu munezero muri inosi y'ivyago. Yesu nashimwe. Nukugendana na Kristo, nukugendana na Kristo, kandi ntimugendana urugendo rugufi, nukwemera mukadugana n'urya musozi uremereye, n'urya musozi uguye kuduga, nukwemera mukacana muri rya nzira igoye, kuko wumva wewe ntazoguta, wewe mu rugendo uzogenda muzogendana. Yesu nashimwe. Rero umwami Yesu Kristo abampera umugisha, mwige kugendana nawe, mwige kujana nawe, mu bikomeye mujane nawe, mu bigoye mujane nawe, kugira ngo bikunde, haleluya, ubwiza bwiwe mu bubone. Nimba ugomba kubona Imana, nimba ugomba kubona ubwiza bwa Kristo, nimba ugomba kwa kwiyereka, oya ntakwiyereka mu vyoroshe, ariko mu bikomeye abana nawe kandi akakwereka. Ntukamuva inyuma, ntukadebukirwe ngo subira inyuma, ariko komeza, kuko hari ico agiye kugukorera. Ubwiza bwe ugiye kubona, ineza ugiye kuyibona, ugiye kumva nawe we urengewe n'urukundo rw'Imana. Urukundo rw'Imana ruzoza rurengere za ngorane wari ufise, uce wiberaho mu mahoro. Umwami Yesu Kristo abampera umugisha. Yaraye amajambo y'Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ku bw'ano majambo yawe, haleluya. Uri Imana utwiyereka ku munsi ku munsi, utwihishurira ku munsi ku munsi. Ndasenze rero mu izina rya Yesu Kristo, mwano majambo yawe Mwami Yesu Kristo agire ikimazi mu mitima yacu, atume ivyahora biturusha Kristo Yesu biduhindukira umunezero ku bwawe. Kuko Dawidi niwe yavuze neza ngo nubwo umuntu yokwica mu mwonga witwa amarira, murahindura isoko y'amariba. Mu izina rya Yesu Kristo rero Data wera, reka Kristo Yesu wihishurire buri muntu wese. Data mukunzi wacu mwiza, umwereke ubwiza bwawe, yongere akubona uko atigeze kukubona, nk'uko intumwa zakubonye uko tutigeze kukubona. Abagabo batatu bakakubona n'ubundi bwiza butuma bifuza ko mwogumana nabo, bituma bifuza yuko batokuva iruhande. Reka rero buri muntu wese akurikiye kino kiganiro umwiyereke, umwihishurire muri bwa bwiza bwawe. Urakoze, uragahezagirwa. Ni mu izina rya Yesu tubisenze, amen.